D.R.Y. Hollow, territoire du Colorado, hiver 1882. Le vent hurle comme le deuil d'une veuve, déchirant l'air glacé et portant l'odeur de givre et de pain. La diligence entre en ville en secouant ses roues sur la boue gelée, encore en retard. La poussière tourbillonne au sol, comme si elle savait que personne ici n'accueille les nouveaux venus. Les habitants à peine lèvent les yeux, encore une diligence, encore un jour. Mais aujourd'hui, la porte s'ouvre et Clara met descend. Son souffle se condense dans le froid, sa robe de voyage bleu foncé épouse trop étroitement ses formes. Le corsage tire sur sa poitrine généreuse, les coutures sur ses hanches. Une déchirure au col trahit le long et éprouvant voyage depuis Philadelphie. Ses joues sont rougies par le vent, ses lèvres fendillées, mais ses yeux restent vifs et inébranlables, scrutant la rue avec un feu défiant le froid. Ce n'est pas une délicate fleur de l'Est, malgré ses bottines à boutons et la dentelle raffinée qui pourrait tromper de loin. De près, elle est une femme ayant trop enduré, son corps une carte de résilience, chaque courbe une rébellion silencieuse contre les attentes du monde. Seule sur le quai, son sac de voyage serré contre elle, elle voit Amos Beard s'avancer. Polissé, rasé de près, le fils du banquier qui l'a fait venir, il lui promet une vie. Ses yeux parcourent son corps, s'attardant sur ses formes, sur l'ourlet effiloché de sa manche. Ses lèvres se resserrent. « Miss Clara, dit-il d'une voix sèche, ce n'est pas ce à quoi je m'attendais. » Ces mots sont coupants comme le vent. Il voulait quelqu'un de modeste, raffiné, pas elle, cette femme dont la présence emplit l'espace, dont les hanches se balancent légèrement en marchant. Clara serre la mâchoire mais ne fléchit pas. « J'ai traversé la moitié du pays pour vous, dit-elle d'une voix basse mais ferme. » Amos, embarrassé, tourne les talons, la laissant seule, son cœur battant sous le corsage trop serré, les regards des habitants rampant sur sa peau. Elle s'assoit, mains jointes, menton levé, refusant de se briser. De l'autre côté de la rue, Jeb Harlon observe. Large épaule sous un manteau usé, sa jambe boitante trahit une vieille blessure de guerre. Homme ayant trop perdu pour se soucier des ragots, quelque chose dans son silence et sa fierté l'interpelle. Il s'avance, bottes lourdes sur la terre, et lui offre une échappatoire. Quel genre d'homme prend sous son aile une femme que le monde a rejetée, et quel prix paieront-ils tous deux pour cela? Le wagon de Jeb grince sur le sentier glacé, la vapeur des mules se mêlant à la lumière déclinante. Clara s'assoit à côté de lui, son sac calé entre ses bottes, le manteau emprunté qui lui a offert l'enveloppant. L'odeur de fumée de pain et de cuir, une trace de lui, flotte autour d'elle. Elle le serre davantage contre elle, ses formes adoucies sous le poids du tissu, mais le vent continue de mordiller les coutures. Le silence n'est pas pesant, juste là, comme la neige sur les pins. Clara jette un coup d'œil à Jeb. Ses mains larges tiennent fermement les rênes, ses yeux gris bleu fixés sur l'horizon. Sa barbe est épaisse, son chapeau bas, mais elle remarque la manière dont il favorise sa jambe blessée. Un homme habitué à la douleur, pense-t-elle, et se demande ce qu'il porte encore. Le crépuscule dévoile enfin la cabane, petite et robuste à la lisière d'une clairière, fumée s'échappant de la cheminée. Le toit rafistolé, une petite grange, un tas de bois sous une toile. Rien de grand, mais un monde à part de l'œil jugeant de D.R.Y. Hollow. Jeb l'aide à descendre, poigne ferme mais rapide. À l'intérieur, l'air est chaud, le poêle luit faiblement. Un lit de camp dans un coin, une couverture de laine pliée, un fusil appuyé contre la porte. Tout est simple, vécu, dépourvu de douceur. Clara accroche le manteau sur un crochet, sa robe déchirée attrapant la lumière du feu, le col tombant pour révéler un aperçu de sa clavicule. Elle le remet en place, joues chauffées, mais Jeb ne regarde pas. Il est déjà au poêle, sortant une casserole. « Tu peux aider, » dit-il, voix basse comme si elle n'avait pas servi depuis longtemps. Elle acquiesce et s'approche, son épaule frôlant la sienne, attrapant un couteau. Il travaille en silence, haricots, pommes de terre, un simple ragoût. Ses mains, douces de la vie citadine, hésitent d'abord, puis elle apprend vite. Quand elle se coupe, il lui tend un chiffon sans un mot. Il mange en silence, cuillère frottant la boîte de métal. Elle reste droite, refusant de paraître petite. Il lui offre le lit, elle insiste pour le sol près du poêle. Il ne discute pas et s'installe sur une chaise, jambes blessées tendues. Le feu crépite, dehors le vent hurle. « Tu vis seul ici ?» demande-t-elle, brisant le silence. « Oui, » répond-il après un instant. « Pourquoi m'as-tu amené ici ?» Il hausse les épaules, « Tu avais besoin d'un endroit. » Son nom viendra plus tard, Clara.
Lui, Jeb. Pour l'instant, cela suffit. Au matin, le ciel est gris et plat. Clara se réveille avec du café et des flocons d'avoine. Jeb est déjà dehors. Elle enfile ses pantalons en toile et sa chemise en flanelle, trop grand mais chaud, le tissu effleurant sa peau alors qu'elle sort dans la neige. Son souffle se fige dans le froid, mais elle le suit jusqu'à la grange. Il lui tend un fourche, pointant les box, c'est ici. Elle hoche la tête, ses mains travaillant avec une rapidité effarante, mais son rythme reste régulier. Toute la journée, il s'affaire aux tâches, clôture de foin, sac de nourriture. Jeb ne la félicite pas, mais il ne la corrige pas non plus. Elle ouvre les portes, passe les clous, suit le rythme. À midi, il s'installe devant la grange pour partager un peu de viande séchée dans une pochette en tissu. Ses cheveux sont lâchés, quelques mèches collées à sa nuque humide de sueur. Sa chemise en flanelle épouse doucement ses courbes tandis qu'elle se penche pour prendre de l'eau. Les yeux de Jeb s'attardent sur elle un instant, puis se détournent. Elle le remarque, mais ne dit rien. Le silence n'est plus vide. Les jours passent dans ce rythme, travail, repas, feu de cheminée. Les mains de Clara s'endurcissent, ses gestes deviennent plus sûrs. Elle ne sursaute plus au hurlement des coyotes la nuit. La claudication de Jeb s'aggrave par le froid, mais il ne se plaint jamais. Elle l'observe, portant le poids de ses pertes, un frère à la fièvre, une épouse à l'enfantement, une jambe à la guerre. Ils n'en parlent pas, mais la cabane conserve leur fantôme, un second lit plié, une trace d'usure sur la rambarde. Clara ne questionne pas et lui ne parle pas. Mais quand elle remue le ragoût et qu'il raccommode une botte, leurs coudes se frôlent sans qu'aucun ne s'éloigne. Elle le surprend une fois en train de la regarder, alors qu'elle puise de l'eau dans le ruisseau, sa chemise tendue sur sa poitrine, une perle de sueur glissant sur sa gorge. Sa mâchoire se serre, mais il retourne à son travail. Quelque chose d'inexprimé bouillonne, fragile mais grandissant. Une nuit, l'air semble différent, plus chaud, plus lourd. Le feu brûle bas, projetant des ombres sur la cabane. Clara est assise sur sa couche, se brossant les cheveux, ses ondulations tombant sur ses épaules. Sa chemise fine colle à sa peau sous la chaleur, dessinant la douceur de ses hanches. Jeb, non loin, répare un harnais. Ses mains sont stables, mais ses yeux la suivent. Elle sent le poids de son regard, différent du jugement froid d'Amos, quelque chose de plus profond, affamé. Elle se lève pour remuer les braises. Ses gestes sont lents, délibérés, la chemise tombant sur une épaule nue. Elle ne la réajuste pas. Jeb pose le harnais, sa chaise craquant sous lui lorsqu'il se lève. Il s'avance, suffisamment près pour qu'elle sente sa chaleur. Clara, souffle-t-il d'une voix rauque. Elle croise son regard, lèvres entr'ouvertes. Ses doigts effleurent son poignet, provoquant un frisson. Elle s'approche, leur poitrine se frôlant, l'espace entre eux disparaissant. Sa main glisse sur sa taille, la rapprochant doucement. Ses doigts longent le bord de sa chemise, sentant la chaleur de sa peau. Leur souffle se mêle, ses lèvres effleurant les siennes. Sa main glisse sous sa chemise et touche quelque chose de froid, un médaillon contre sa poitrine. Il s'ouvre dans ses doigts, révélant une photo ancienne d'une femme, au visage doux et hanté. Jeb se fige, le souffle coupé, les yeux assombris par une douleur plus ancienne que Clara. Elle recule. Le médaillon pend entre eux, le moment brisé par l'ombre de son passé. Il s'éloigne, mâchoire serrée, range le médaillon sans un mot. Le cœur de Clara bat la chamade, son corps encore vibrant de désir non exprimé, mais le silence de Jeb pèse lourd. Elle s'allonge, fixant le plafond, le feu faiblissant. Qui était-elle et quel poids a-t-elle encore sur l'homme qui l'a sauvée? Le médaillon reste dans son esprit, plus lourd que les matins froids qui suivent. Elle ne demande rien sur la femme du portrait, et Jeb n'offre aucune explication. Le rythme de la cabane reste, travail, feu, silence. Mais quelque chose a changé. Clara accomplit ses tâches avec assurance, porter du foin, réparer des clôtures. Sa flanelle empruntée est ample mais épouse ses courbes. Jeb la suit du regard, parfois sans détourner les yeux. Elle sent une attraction, comme une marée, mais l'ombre du médaillon la garde sur ses gardes. Le passé, le rejet d'Amos, le mépris de son beau-père, lui murmurent qu'elle n'est pas assez. Pourtant, le respect silencieux de Jeb érode peu à peu ses doutes. Un après-midi, sous un ciel chargé de neige, il répare un poteau de corail. Clara maintient la poutre, le souffle visible sur ses joues rouges de froid.
Sa chemise glisse, dévoilant la courbe de son cou, une goutte de sueur malgré le froid. Le marteau de Jeb s'arrête en plein mouvement, son regard suivant sa peau avant de se ressaisir. « Tu es forte », dit-il d'une voix basse. Elle croise son regard, un moment de compréhension mutuelle, puis ils reprennent le travail, mais l'air vibre de ce qui n'est pas dit. Au dîner, leurs genoux se frôlent sous la table, sans qu'aucun ne bouge. Le cœur de Clara bat, non de peur, mais d'un mélange de désir et de confiance. Cette nuit-là, les sabots d'un cavalier brisent le silence. Jeb prend son fusil et sort sur le porche, Clara le suit. Son pouls s'accélère, c'est Cooper, le shérif, badge scintillant au clair de lune. « Harlan, dit-il, cette fille cause des problèmes. » Amos Beard dit qu'elle lui doit. Clara avance, menton levé. « Je ne lui dois rien. » La voix de Jeb est ferme. « Elle reste. » Dit à Beard de se tenir à distance. Cooper hésite, jette un coup d'œil à Clara, puis s'éloigne. La menace flotte dans l'air comme de la fumée. Les mains de Clara tremblent, non de froid, mais de la sensation d'être revendiquée comme une propriété. Jeb se tourne vers elle. « Tu n'es pas à lui. » Elle hoche la tête, mais la peur est là, serrant son estomac. Le soir suivant, l'air de la cabane semble tendu comme un arc trop bandé. Clara lave des assiettes en fer, ses mains stables mais les yeux vers la porte. Le bruit entendu la veille persiste dans son esprit. Des bottes, ou quelque chose de plus lourd, rôdant sur la crête. Jeb est assis à la table, nettoyant son fusil, ses mains larges méthodiques, mais sa mâchoire trahit une tempête sous son calme. La chemise empruntée de Clara tombe librement mais épouse ses courbes lorsqu'elle se penche pour poser une assiette. Le feu éclaire la délicatesse de ses hanches. Les yeux de Jeb se lèvent un instant, puis reviennent à son fusil. L'ombre du médaillon plane toujours entre eux, non dite, mais la proximité de leur presque baiser maintient l'air chargé de désir. Le vent s'est têtu, laissant un silence trop profond pour être rassurant. Clara s'essuyait les mains quand Jeb leva brusquement la tête, serrant son fusil avec plus de force. « Reste ici », murmura-t-il d'une voix basse en montant sur le porche, la porte grinçant derrière lui. Le cœur de Clara s'emballa, elle connaissait ce silence, celui qui annonce les ennuis. Elle attrapa un couteau de cuisine, lourd et rassurant dans sa paume calleuse, et scruta à travers la fenêtre. Les ombres bougeaient dans le corral, trop calculées pour être celles de cerf. La silhouette de Jeb se dirigeait vers la grange, boitant mais ferme, le fusil levé. Puis une lueur vacilla. Une lanterne oscillait dans l'obscurité, accompagnée du murmure de voix, 2 ou 3 hommes peut-être. Clara retint son souffle, glissa le couteau à sa ceinture et enfila le manteau de Jeb. Le poids la rassurait, et elle sortit, ignorant son ordre, ses bottes crissant sur le gel. Le froid mordait ses joues, mais elle avançait vers la grange, se tenant basse. La voix de Jeb fendit l'obscurité, nette et contrôlée, « Vous n'avez rien à faire ici. » Amos Beard apparut dans la lueur de la lanterne, son manteau poli ridicule parmi les pins rugueux, flanqué de 2 hommes armés. « Elle est à moi, Harlan, » lança Amos, la voix pleine de suffisance. « Payez honnêtement. » L'estomac de Clara se noua, mais elle fit un pas en avant, son ombre se mêlant à celle de Jeb. « Je n'appartiens à personne, » dit-elle d'une voix claire, coupant la nuit. Amos ricana, mais son rire était fragile. « Tu crois qu'un estropié peut te garder ?» Le fusil de Jeb ne trembla pas, mais ses yeux avertirent Clara de rester en retrait. Elle n'écouta pas. Sa main frôlait le couteau, le corps tendu, le manteau glissant légèrement pour révéler la courbe de son épaule à la lumière de la lune. L'un des hommes d'Amos remarqua le regard insistant de Jeb et celui-ci se rapprocha, protecteur, possessif, sans un mot. « Reculez, dit Jeb à Amos, ou vous ne sortirez pas vivant. » Amos sourit, mais ses hommes se déplaçaient nerveusement. La tension crépitait comme du bois sec, puis éclata. L'un des hommes dégaina, mais Jeb fut plus rapide. Un coup de feu retentit, l'arme de l'homme vola de sa main, le sang s'étalant sur sa manche. Il recula en jurant. Amos pâlit mais tint bon, son arme à moitié sortie. Clara réagit instinctivement, se plaçant entre eux, le couteau scintillant à la lumière de la lanterne. « Assez », dit-elle, la voix ferme malgré le tremblement dans sa poitrine. Les yeux d'Amos s'abaissèrent sur elle, mais il vit l'acier dans son regard. Il cracha par terre. « Ce n'est pas fini, Harlan. » Il remonta à cheval, ses hommes le suivant, soulevant la neige en reculant dans l'obscurité. Jeb baissa son fusil,
respirant lourdement, les yeux scrutant encore la crête. La main de Clara tremblait en rangeant son couteau, le corps vibrant d'adrénaline et de quelque chose de plus profond. Jeb se tenait pour elle, refusant de la laisser être réclamée. Elle se tourna vers lui, leurs yeux se rencontrant dans un silence chargé de désir. « Tu n'avais pas besoin de faire ça », murmura-t-elle. Il s'avança, sa main effleurant son bras, chaude malgré le froid. « Oui, je l'ai fait », dit-il, les mots portant le poids de toutes les nuits où il avait été seul. Ils rentrèrent à la cabane, épaule contre épaule, mais à leur arrivée, un léger bruissement se fit entendre dans les arbres, trop proche, trop calculé. Jeb resserra sa prise sur le fusil. Le cœur de Clara battait fort, quelqu'un les observait encore, attendant. Qui viendrait maintenant et la cabane resterait-elle un refuge à l'aube? Le jour se leva sur le ranch de Jeb Harlan, la lumière inondant la vallée givrée. Le bruissement n'était rien, juste un renard fuyant la journée naissante. Mais la tension de la nuit persistait dans les épaules crispées de Clara. Sur le porche, le manteau de Jeb sur les épaules, elle se tenait droite. À l'intérieur, Jeb posa son fusil, la jambe douloureuse sous l'effort et le froid. Le départ d'Amos Beard semblait une pause, non une fin. Clara n'était plus la femme brisée de la plateforme de D.R.Y. Hollow. Ses mains, autrefois douces, portait maintenant les callosités du travail, et son cœur, jadis meurtri par le rejet, battait à côté d'un homme qui avait reconnu sa valeur. Ils ne parlèrent pas du médaillon ou de la femme qu'il contenait. Clara s'agenouilla près du poêle, remuant les braises, sa robe rapiécée épousant ses formes. Jeb la regardait, ses yeux gris-bleu adoucis, le froncement de sourcils remplacé par une paix tranquille. Il s'approcha malgré sa jambe douloureuse et posa une petite boîte dans ses mains. À l'intérieur, une simple bague en argent brillait. « C'est pour toi », dit-il, la voix rugueuse mais assurée. Les yeux de Clara piquèrent, mais elle glissa l'anneau à son doigt. « Je l'ai déjà », murmura-t-elle en effleurant sa main. Quelques semaines plus tard, le premier vert du printemps s'étendait sur les collines. Le ventre de Clara témoignait des premiers signes de vie, un secret partagé avec Jeb une soirée, appuyé contre la balustrade du porche, son bras autour de sa taille. La cabane n'était plus un refuge pour un seul. 2 mugs sur l'étagère, sa robe à côté du manteau de Jeb, leurs bottes près du feu. L'ombre d'Amos avait disparu. Les courbes autrefois méprisées de Clara emplissaient la maison de fierté, les cicatrices de Jeb racontaient désormais l'histoire d'un homme choisi pour vivre à nouveau. Ensemble, main dans la main, la bague captant la dernière lumière, ils avaient trouvé leur rédemption dans une vallée rude mais désormais témoins de leur amour et de leur valeur, mesurés non par le regard des autres, mais par les promesses silencieuses qu'ils tenaient.